Ya ayyuhas shaykhu, hai orang yang sudah tua jasidim. Nah, pianto ulun anu masih anu aja lah. Hanya 17 ulun nih. Qad abnaita umraka, sungguh engkau sudah menghabiskan banyak umur engkau. Jatah 60 tahun, tapi sudah digunakan 50 tahun. Banyak lo sudah nih habis 10 tahun aja lagi sisa. Fastadrik ma fataka, maka engkau perdapatilah waktu yang banyak terlewatkan dari umurmu. Kosong dari umurmu itu dari ikhlas kepada Allah. Jadi waktu kita yang bujur-bujur beribadah ikhlas, beramal ikhlas sedikit ya. Banyak kayak umur kita nih kita gunakan berjamaah, sembahyang puasa tiap tahun Ramadan, tapi isinya kada ikhlas. Maka seperti kita menghabiskan umur di kesia-siaan. Sia-sia aja kita. Memang beribadah aja, tapi isinya kada ikhlas. Ya yuhasah, wahai yang sudah tua, qad abnaita umraka, berapa lama sudah umur engkau habiskan? Menyia-nyiakan umur di dalam ketidakikhlasan, hanya pandangan makhluk yang diurus, pujian makhluk yang diurus, yang dipikirkan. Kadakawa salah sedikit tersinggung, itu berarti mengurus pujian makhluk aja orang penyinggungan itu. Kadakawa salah sedikit sarik, menyimpan permusuhan, itu aja kita jadi makhluk aja yang diurus. Ucapan makhluk yang didengari, bila inya memuji kehimungan berhentak sampai ke aras, bila inya menyambat tersinggung sarik, menyimpan permusuhan. Itu aja setiap tahun orangnya beribadah aja orangnya, sampai puasa juga kayak orang. Senin Kamis puasa juga, sembahyang sunat kancang aja, tapi keikhlasan kada ada di dalam hati. Keikhlasan yang sebujur-bujur ikhlas, ilahi anta maksudi, engkau yang ulun tuju dalam beribadah ini Tuhan, kada ada yang lain. Nah, hanya engkau yang ulun lihati, yang ulun cangangi waktu ulun beribadah, kada ada yang lain. Nah, kosong dari nintoh. Maka ujar sini pastadrik ma fataka, cepat pastadrik, ambil kesempatan di sisa umur terhadap amal ibadah yang isinya kadada ikhlas, yang sudah terlewatkan masanya. Nah, 50 tahun sudah umur 50 tahun beribadah tapi kada ikhlas, ma fataka, sesuatu nilai yang larang tapi terlewatkan. Nah, makanya kita tuh menggunakan waktu sudah ini sudah tuha-tuhaan ya. Kalau antara maghrib isya tuh mengkawa kada ada urusan yang lain daripada urusan, tergantung tujuan kita. Kalau kita hendak akhirat nyaman, urusan akhirat. Kalau kita rindu dengan Allah, urusan Allah. Antara maghrib isya itu imbah tuntung maghrib ke jamaah, gawi sembahyang sunat badiah maghrib 2 rakaat, gawi sunat tobat 2 rakaat, gawi hajat 2 rakaat, 6 rakaat awabin menuntut ilmu pulang sampai ke isya berjamaah. Mah tu ganal benar. Jadi walaupun umur kita sedikit tapi berberkat. Artinya banyak yang digawi di situ. Qad labistal bayadha, padahal cakanya nyawan di jasadin bujur-bujur memperhatikan diri nyawa sendiri, diperhatikan bujur-bujur. Qad labistal bayadha, pian sudah berpakaian putih, wa huwa asyaibu, yaitu bahuban. Nah, sudah berpakaian putih yaitu huban. Tapi wah ini ada samir Bang ya Allah. Padahal sebenarnya wal bayadu, warna putih nintu la yahmilud danasa, kada sanggup menyembunyikan kotoran. Mun kita tuh bujur-bujur paham warna putih itu kada sanggup menyembunyikan kotoran. Artinya kita melihat diri kita sendiri berbuat kesalahan, kita tuh tahu benar kita tuh salah sebenarnya. Tahu benar kita tuh banyak salah, tapi kenapa kada mau menuntut ilmu? Tahu benar seorang banyak salah sudah. Karena yang naran huban tuh warna putih. Setiap warna putih ada sanggup menyembunyikan kotoran. Kelihatan lain mun warna hirang
warna hirang katitikan sesuatu yang kotor kada kelihatan, mun getah cacak aja kada kelihatan, mun warna hirang tuh coba warna putih pian bagamis, napakah yang diminum titikan kagamis kelihatan benar warnanya. Ada perubahan sama nang kayak kita sudah tuha, mun orang tuh sudah tuha sebenarnya bila ada kesalahan di dirinya inya tuh sadar benar sebenarnya. Tapi jangan sampai kita terjangkit kayak Abu Jahal. Abu Jahal tuh tuha dan sangat sadar, tapi gengsi. Nah, ini tuh Bang. Gengsi. Tahu wae jadi Abu Jahal aku tuh si Muhammad tuh bujur. Aku yang salah, tapi ya tadi gengsi. Misalul qalbi kal mir'ah. Mar'ah ka mir'ah. Kalau mar'ah cewek artinya. Kalau mir'ah cermin. Perumpamaan hati seperti cermin. Wa misalun nafsi, dan perumpamaan diri kita ini kan napasi seperti hinak. Seperti behinak. Jadi hati seperti cermin, sedangkan nafsu kita seperti hinak. Kullama tanaffasat nufusu, kullama tanaffasatin nufusu, manakala behinak si nafsu kita nih benasak behinak alal mir'ati di hadapan cermin. Tasawwadat jadi kaburlah si cermin. Coba aja pian bangun guring kah atau kada bangun guring kah hinakakan aja muntung kita tuh di hadapan cermin kabur cermin. Suapin mencobalah nyata ya suah itu pengalaman pribadi masing-masing jelas sudah tuh. Kabur ya kalau kada kelihatan lagi jadi kada jelas lagi kabur. Itulah cermin kayak hati kita bahinak itu seperti nafsu kita. Apabila nafsu ini baulah-ulah di diri kita, artinya arti baulah-ulah itu liar di kita, maka rusaklah si hati. Jadi kaburlah si hati gara-gara nafsu yang dominan. Bila nafsu kada dikendalikan dengan ikhlas, walaupun inya beribadah, tetap hati ini rusak. Tetap hati ini rusak walaupun inya beribadah. Amun bermaksiat tuh jelas sudah. Ini beribadah 1000. La ilaha illallah. Ada yang puluhan lagi 1000 sama yang sunat. Ada yang 6 lagi mah 6 tuh ini kecil nya. Orang ben 1000 ini. Quran 1000. 1000 lembar sehari. Misal nih, pokoknya urusannya 1000 aja terus. Nah, tapi karena kadada keikhlasan, maka yang beramal itu nafsu. Nafsu yang beramal hakikatnya seperti nafsu ini berhinak di muka cermin. Sedangkan cermin ini hati kita. Hati yang harusnya bersih sempat melihat Allah Ta'ala di situ, tapi jadi kabur gara-gara dihinaki oleh nafsu. Maksud kabur ini iswaddat, gelap. Karena gelap tumbuhlah di situ penyakit hati. Padahal orangnya beribadah terus. Makanya kita jangan heran orangnya beribadah benar. Tasbih itu 3 pian. Sekali pakai. Pertama dikakalungakan. Yang kedua sebelah kanan. Yang ketiga sebelah kiri. Kenapa 3 buting ya? Aku 3 kali beijazah tasbih tahulah. Pertama lawan guru anu, kedua guru anu. 4 beijazah saja ilmunya kada mengaji. Ilmu ikhlas kada mengaji, 4 beijazah saja. Lalu kalau makan tasbih 3 biji langsung narannya lihai ya kalau toh tasbih 3 biji maka yang gondol kayak biji keminting itu pulang. Nah, maka siaran langsung pulang. Tasbih 3 biji. Baca ini, baca itu, baca ini. Apakah berpengaruh kepada hatinya? Kada. Bukan bacaannya yang salah. Yang manggawin itu nafsu. Yang bakapak itu nafsu. Kenapa aja mati nafsu? Inya bungul.
kada beisi ilmu hikmah. Nah ninto kita tua disuruh beisi ilmu hikmah. Aja pian bubuhan yang tenaga dalamnya harahar hikmah tuh nah asal kita beisi ilmu ikhlas nih kalah banyak ninto. Itu tuh cabangnya aja. Nah, nang kaya itu. Jadi ibadah makin dibanyaki, makin memperhitam hati. Padahal tasbih tadi besi 3 buting, 3 kali beijazah, imbah itu pulang amaliyahnya banyak, tapi karena inya ilmunya ilmu hikmahnya kadada, sama nang kaya kendaraan kada balampu. Nah, jangan heran kalau di hati orang itu masih menyimpan sifat pamalar. Padahal ahli ibadah, tapi sekalinya praja pamalar. Padahal ahli ibadah, padahal panyarikannya iya, panyangka jahat iya, pendendam iya. Kada kawasalah sedikit tersinggung. Kumerakan, kupikirakan ikam seumur hidup aja. Ku ingatakan seumur hidup. Yang nyawa itu pernah mengambil pun aku. Ini orang kada betahu lalu. Mun Tuhan sarik mana pun nyawa ya Tuhan. Dikirim Tuhan perampok tahu tak? Imbah hilang sabarataan atau api dikirim Tuhan hanya tahu mana pun nyawa. Nah, jadi kita jangan heran kenapa orang nyembah amal tapi masih banyak penyakit hati. Memang inya kada baisi ilmu hikmah di dirinya. Jadi liar aja kita orang tadi walaupun beribadah. Bahkan ibadahnya tadi memperganal ria, memperganal ujub.